hari Selasa tanggal 2 bulan Toluna Salpu manolop dolok sinabung na adong di Kabupaten Karo. Sadari i pola do sape 2 hali doloki pakaluar hosi rabun na mohopi. Hati hai pola do sape 5.000 meter dauni si rabut tu sabola purba dohot anggoni jala tibona sahat do 5.000 meter. Pos PVMBG Gunung Api Sinabung mangido masyarakat asaunang majonok tu sabola dolok ni Sinabung. Baik, untuk informasi aktivitas Gunung Sinabung tanggal 2 Maret 2021 telah terjadi awan panas guguran pada pukul 6.42 hingga menerus sampai pukul 8.20 dengan jarak luncur sekitar 5.000 meter ke arah tenggara timur, dan kelihatannya juga material sudah masuk ke danau Boros itu, dan kelihatan juga ada asap putih keluar dari sungai itu karena adanya kontak material panas dengan air sehingga mengakibatkan adanya asap putih. Sian hatorangan ni Pos Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi adong 10 tolu hali orbuk namohop kaluar sia dolok ni Sinabung. Jala sahak do tu sungai Laborus di arah Anggoni dohot purba. Dipangidohon na sida do asa mamake masker saluhut masyarakat lumobi tu akan na dibagas parsahiton hinorhon ni orbuki. Siatano Karo Toba TV mabaritahon.